Hola, ¿qué tal? Soy Renato, bienvenidos a 20 Tips. En este canal les hablaré sobre situaciones incómodas y cómo superarlos. En esta oportunidad les hablaré sobre el estómago flojo. Yo sé que a ti te ha pasado que mientras estás con tu flaca en un punto feeling, ahí sentados, todos tranquilos, pues de la nada empieza tu estómago a sonar de una forma extraña y de la nada te tiras un pedito. Así que hoy les daré algunos tips para superar ese momento incómodo y continuar con su preciada cita. Tip número 1. Lo que puedes hacer es estornudar. Así tu flaca pensará que te ha dado la alergia o la gripe y no estás sufriendo de tu maldito estómago. Tip número 2. Te empiezas a reír alocadamente. Si tu flaca te pregunta ¿qué te pasa? Pues te acuerdas del chiste, bueno, se lo cuentas y si no se ríe, pues va a pensar que estás loco. Tip número 3. Si estás con una casaca, pues procura abrir y cerrar el cierre. De esta manera, pues harás ruido. Tip número 4. Procura mirar de un lado para el otro diciendo, yo no fui. Tip número 5. Empiezas a toser. Tip número 6. Te empiezas a sacar conejos. Clic, clic, clic. Tip número 7. Saca tu celular y empiezas a escuchar música. Tip número 8. Sacas tu celular y finges una llamada. Tip número 9. Te paras y aplaudes. Tip número 10. Te cambias de sitio o de mesa. Tip número 11. Cantas. Baby, baby, oh, baby, baby, oh. Tip número 12. Vas al ñoba. Tip número 13. Te golpeas la barriga. Tip número 14. Mueves la silla. ¡A puta madre! ¡No suena! Tip número 15. Sacas tu billetera y la haces sonar. Tip número 16. Sacas tus llaves y la haces sonar. Tip número 17. Mueves tus zapatos para hacer un ruido agudo. ¡Ta madre! ¡No suena! Tip número 19. Bostezas. Tip número 20. Fincas jetatoras. ¿Estás bien? ¿Estás bien? ¿Estás bien? Estoy bien. Bueno chicos, ese fue el video de hoy. Espero que les haya gustado. Y espero que esos 20 tips les ayuden en un futuro. Nos vemos en el próximo video. Cuídense mucho.